بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، فقال الإمام المؤلف الإمام الحبيب عبد الله علوي الحداد رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلوم سائر الصالحين في الدين والدنيا والآخرة، آمين. قال: وليبالغ في تنقية قلبه الذي هو موضع نظر ربه من الميل إلى شهوات الدنيا. Bân sopajâ mabângèddhâ pasèra murid, è dhâlem mabersè atèna murid, alladzi kang atè, dhinèng atè panèka tempaddhâ panèngala Pangèranna murid, mabersè minal maili dhâri condong, ila syahawatid dunya, dhâ' pan-bârâmpan syahwatta dhunnya. Dhâddhi, sampon atobhât, akadhi ampon sè èatorraghi dhâri adâ', sadhâjâna ma'siyat, tugas selanjutnya mabersè atè. Kalabân usaha kaangghuy andi' atè sè sadar bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala nèngalè dâ' sadhâjâna tèngka pola dhân kaulâ bân panjhennengngan. Nèka sè èmaksod. Ana mè' sanèka karna atè tempat pertama penilaian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka sè parlo laksana'aghin, jhâ' sampè' condong, terro, èngghi, akarep, napa polè, èngghi, terro dâ' ka syahwat-syahwat dhunnya. Napa sè maksod dhunnya syahwat? Kènto lo' kodhu ma'siyat. Sadhâjâna parkara sè lakar ghellâ' aganggu dâ' ka istiqomah bân khoso' bân bersèna atè nèka maso' syahwat. Meskipun bhârâng mubah, meskipun bhârâng èollèyaghi bi' syariat. Karna kènto konteks è dhâlem kètab kènto bânnè dhâddhi orèng sè salamet malolo, tapè jhughân sè tèngghi pangkat. Mon urusan salamet, èngghi, ngalakonè bhârâng sè èollèyaghi bi' syariat, poko' halal cokop. Tapè bânnè nèka sè èmaksod. Sè èmaksod bânnè sekadar salamet maso' sowarghâ, tapè tèngghi pangkat è sowarghâ. Maka wajib noro' peraturan èlmo suluk, sadhâjâ parkara sè aganggu dâ' ka ibadah dâ' ka Allah, enga' dâ' ka Allah, khoso' dâ' Allah, sampè' bhârâng mubah, nèka pakon tinggalaghi. Karna Sayyidina Umar otabâ Sayyidina Utsman adhâbuwâghi, para sahabat atinggal 99 parkara dhâri bhârâng sè èollèyaghi bi' syariat, èngghi, makhafata an yaqa'u fil haram. Manabi 99 sè èollèyaghi kènto beresiko untuk maghâgghâr dâ' ka parkara sè èharamaghi Pangèran. Dhâddhi, kaangghuy lo' ghâgghâr dâ' sèttong ma'siyat, para sahabat rela akorban 99 kalakowan sè èbhândhingngaghi ètinggal. Ko' mon ngakan tello pèrèng bisa jadi ama'siyat, maka atinggal ngakan sapèrèng. Padahal tello pèrèng ko' lo' lèbât dhâri kennyang talèbât, èollèyaghi bi' syariat. Sè pentèng dhâ'ârâ dhibi', halal bân samacemma. Adhâ'ârâ bârâmpa bhâi. Sè pentèng lo' sampè' kennyang talèbât bân napa, bân lo' aganggu dâ' ka ibadah. Secara umum dalam hukum syariat, syar'an, dalam syariat, èollèyaghi. Andi'â kalambhi 100, 200, mobil tello', roma tingkat bân samacem, kor halal bân lo' aganggu dâ' ibadah secara syar'an dalam syariat, anèka, èngghi, mubah hokomma. Tapè fi suluk, è dhâlem tasawuf, è dhâlem nabâng pangkat tèngghi ngajhâna Pangèran, bâ'-robâ' haram. Selama beresiko, lèngghi engko' mon andi' roma tello', andi' mobil bânnya', otabâ andi' kalambhi bânnya', bisa jadi masibuk dhâri khoso' bân enga' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana ngèto' minal mail, jhâ' sampè' ollè, jhâ' sampè' alako, minal mail, condong bhâi. Bâdâ orèng kadhâng mobil sè èpèkkèr malolo, otabâ sampè' aganggu dâ' ibadana, sampè' aganggu dâ' kegiatan-kegiatan bagus. Otabâ bhârâng halal. Tapè nèka èngghi bi' ulama ahli suluk èkoca' qadah otabâ èkoca' kacacadhân, meskipun bânnè bhârâng haram, bânnè bhârâng ma'siyat, namong kènto' la bhârâng sè parlo èpakalowar. Mangkana bânnya' kadhâddhiyân para sahabat auliya. Sahabat toman sèttong bâkto maso' dâ' kebbhunan neng musim panen korma. Èngghi, sèngghâ korma teppa' ghus-bhâghus, bânnya' buwâna. Abhâjâng kadhibi', bhâjâng sonnat, è dâlem kebbhunan rajâ, ahektaran. Ternyata pangabhâjâng ngatèla' dâ' bhungkana kormana, dâ' buwâna kormana, sampè' kaloppaèn khoso' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ètampèn bânnya' mano', karna musim nembârâ' bân musim, napa, musim teppa' biruna, alam teppa' ru-biruna, bânnè musim kemarau, sehingga terpengaruh è dâlem sholatta. Sakejjhâ'. Yang bâdâ mano' amonyè nongko' è antarana buwâna-buwâna korma, sampè' kaloppaèn sè abhâjâng. Sampè' kaloppaèn sè khoso' dâ' ka Allah. Maka marè abhâjâng langsung berka' dâ' Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, "Dân kaulâ, kebbhunan korma sahektaran sedekah." Èsedeka'aghi dâ' fuqara wal masakin. Sè parèksan anapa kèsa dhunnya cacat? Karna èngghi kaulâ tapangabhâjâng samennit maloppaèn dân kaulâ dâri khoso' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka suluk. Jadi bahkan sampè' bârâng-bârâng sè aganggu dâ' ka sholat, bi' ulama ahli suluk, sè aganggu atè è dâlem sholat, maka mazmum, ècella. Padahal bârâng bhendher nèka, lo' abhânta bârâng bhendher, bârâng halal, bârâng bennang, bârâng èollaghi bi' syariat. Napa apèn sè aganggu dâ' ka atèna kaulâ bi' sampèyan teppa'na asholat, mangkè to' mazmum, ècella bân termasuk bârâng cacat neng ajunanna Pangèran. Nèka sè èmaksod. Kan kènto salanjutnya sareng Habib Abdullah Al-Haddad, èngghi, alatè marè atobhât, ajhânjhi, lo' ghâggâr ka maksiat polè, sè partama parlo èlakonè mabersè atè dâri condung kèr-pèkkèran kalabân syahwat-syahwat dhunnya. Wa minal hiqdi wal ghilli wal ghish li ahadin minal muslimin. Bân dâri hikid, nyimpen parmosowan. Wal ghil, bân, napa, nakal. Èngghi. Wal ghish, padâ jhughân ma'na nakal, khianat, li ahadin minal muslimin, dâ' sèttong orèng dâri pan-bârâmpan orèng Islam. Bân, èngghi, èsebbhut jhughân polè, berusaha untuk maèlang dâri panyakèt atè sè lakar ghellâ', termasuk panyakèt-panyakèt rajâ. Panyakèt-panyakèt sè lakar ghellâ' ngonjhâng dâ' panyakèt-panyakèt sè laèn. Karna panyakèt atè, èngghi, nèka bâdâ duwâ', èkalompo'aghi sareng ahli suluk kalabân duwâ' parkara. Bâdâ sè korbi. Nèka hikid, ghil, ghish, takabbur, ujub. Nèka termasuk korbina panyakèt atè. Mon lo' salamet dâri ka'ènto, maka panyakèt-panyakèt atè sè laèn, dâri lebur ka dhunnya, lebur ka maksiat, panyangka jhubâ' ka orèng bân samacemma, lo' kèra salamet. Karna ka'ènto hikid, hikid napa? Nyimpen parmosowan. Beccè' lowarra malolo. È dâlem, èngghi, cermet atabâ bâji' bân salalu aniyat atabâ condong dâ' ka dengghi dâ' orèng laèn, tapè neng atè. Anèka sè hikid. Èngghi. Èngghi, bân hikid nèka kalakowan iblis la, Pak. Sampè' makalowar Nabbhi Adam bân Siti Hawa dâri sowarghâ, ètipu. Kaulâ kèng anasèhat ka sampèyan, Nabbhi Adam, sampèyan mon adhâ'âr wa'-buwâ'ân ka'ènto, mostè dhâddhi malaèkat paghi'. Sè adhâ'âr wa'-buwâ'ân dhâddhi malaèkat, lo' kèra kalowar polè dâri sowarghâ. Bân asompa iblis. Nabbhi Adam tertipu kalabân sompana. Karna Nabbhi Adam bhâghus panyangka. Nyangka setiap makhluk sè asompa karna Allah mostè jujur. Nèka ternyata iblis ghellâ' kèng terro ajhurungkabbhâghi Nabbhi Adam sareng Siti Hawa, sehingga malè èlaknat bân èdhukanè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka hikid. Wal ghil, bân ghil. Ghil nèka ma'na, napa ma'na? Secara umum, khianat dâ' ka bhârâng sè ahubungan kalabân parkara umum kadhi rèng Islam. Parkara umum, masjid rèng Islam èkèco', atabâ alat-alat perjuangan agama Islam èkèco' tanpa anapa, nèka ghil. Èngghi. Lambâ' ècontoaghi sareng para ulama, mon bâdâ arta hasèl rampasan perang, èngghi, nèka wajib èdu'um sareng pemimpin perang bân èbâghi rata dâ' ka pasukan perang sesuai kalabân kapasitas masing-masing. Sè nyambi jhârân ollè bârâmpa, sè adhârât ollè bârâmpa, tergantung biaya perang, èngghi, sè èpakè sareng pasukan. Kan bâdâ pasukan sala sèttong, ghi' lo' èdu'um ngala' kaadâ', nèka ghil nyamana. Èngghi. Dhâddhi arta umum èkandi' termasuk korupsi. Artana masyarakat, èngghi, bâgiyân masyarakat èkèco' nèka ghil. Mon ghi' andi'â sèfat ka'dinto, ghi' andi' atè. Nèka ghi' lo' èlakonè la. Mon èlakonè la jelas haram. Nèka atèna èssè kalabân ghil. Atèna èssè rencana, ko' jhâ' sakang di proyek nga' rèya, bisa ngala' sè rèya, ngala' sè rèya, ngala' sè rèya. Pèssèna ra'yat, pèssèna masyarakat. Nèka ghil. Oke. "Man ghalla," dhâbuna Kanjeng Nabi, "ya'ti," oke, "ya'tillahu," oke, "ya'tillahu bima ghalla yaumal qiyamah ala ru'usil khalaiq," au kama qal. Sèra orèng sè nakal dâlem artana manossa, dâlem artana orèng-orèng Islam, oke, maka bi' Allah bhâkal ètampa'aghi paghi' neng kiamat, èomomaghina. Arèya lambâ' sè èkorupsi, arèya lambâ' sè èkèco', arèya lambâ' sè ghil. Oke, wal ghish bân ghish. Ghish nèka lo' ahubungan kalabân arta, tapè ahubungan kalabân, bisa jadi, oke, kalabân arta lebbi umum. Oke, bânnè coma neng dâlem amanah sè èkaandi' orèng Islam, tapè dâlem pihak sampè' dâ' ka transaksi jual beli. Ngèco' tèmbhângan, maso' ghish. Ngèco' tèmbhângan. Oke, secara luar jhâng-ajhâng jujur, tapè diam-diam ngèco' dâ' tèmbhângan. Oke, Kanjeng Nabi lambâ' toman maso' dâ' ka pasar, bân ternyata nemmo orèng, oke, ajhuwâl ghi-bigiyân. Bhâghus, èjhujjhu bi' Kanjeng Nabi kalabân ghârighi', ternyata abâcca è bâbâ. Sè bâcca, sè bâ'-jhubâ', sè bâ'-bâbâ, sè theng-ghâttheng, sè bâ' è attas. Kanjeng Nabi manglo dâ' orèng sè ajhuwâl, "Ma hadza?" Apa rèya? Oke, mèbâ dâ' iyâ. Maka sè ajhuwâl ajâwâb, oke, "Asabathus sama' ya Rasulullah." Oke, atau "Ballalathus sama' ya Rasulullah." Èteppa'è ojhân, bâri' Kanjeng Nabi tako' lo' paju mon èsabâ' è attas. Nabi duka pas adhâbu, "Man ghashshana falaysa minna." Sapa orèng sè nakal dâ' ka orèng Islam, oke, dâ' tang ommat, maka bânnè tamaso' tang ommat paghi' neng arè kiamat. Nèka al-ghish. Dhâddhi nèka asajjhâ untuk nakal ka orèng Islam. Asajjhâ untuk asajjhâ kan atèna nèka abhânta atè lagi lo' èlaksana'aghi. Jhâ' sampè' andi' niyat nakala, khiyanata, korupsiya, ngèco' tèmbhângan. Oke. Dâ' ka orèng Islam, li ahadin minal muslimin. Nèka sè maksod. Oke. "Wa min adh-dhannis su'i bi ahadin minhum." Bân dâri parsangkaan jhubâ', bi ahadin kalabân sèttong minhum dâri orèng Islam. Sènga' parsangkaan jhubâ' polè. Oke, nèka tamaso' okerra sètan. Sètan kaangghuy aganggu orèng Islam è dâlem kehidupan sosial, è dâlem tatangghâ masyarakat, tamaso' sala sèttongnga ngoker jhubâ', parsangkaan jhubâ'. Oke, mangkana bi' ulama èberri'in cara. Oke, "Idza dzananta fala tuhaqqiq." Mon bâdâ bhârâng parsangkaan jhubâ', ghi' lo' èkatèla' bi' mata, ghi' lo' èkèdhing bi' kopèng, fala tuhaqqiq, jhâ' ongghuwaghi. Salama ghi' lo'. Palèng ngaro ngèco', palèng ngaro nakal, palèng ghi' lo' ètemmo buktèna kejjhâ', jhâ' toro'. Oke, biyasana sètan lakar nèbâ'aghi dâ' ka sèttong orèng kaangghuy èsangka jhubâ' dâ' antar tatangghâ, antar tarètan, antar kanca bân samacem. Dhâddhi, mon ghi' lo' èkatèla' mata, bân lo' èkèdhing bi' kopèng, bân adâ' orèng saksè sè ngatèla'è langsung, jhâ' nyata'aghi. Bânnya' karowodhân bân karibodhân è antarana masyarakat gara-gara sangkaan jhubâ'. Bân sètan lebur kaangghuy matokar orèng Islam, malè ibadah bân kehidupan sosial nèka lo' berlangsung. Mangkana, èngghi kaulâ bi' sampèyan, èngghi, èlarang dâri parsangkaan jhubâ'. Bân parsangkaan jhubâ' ka'dinto, mon orèng salalu nyangka jhubâ' dâ' orèng, mostè kalakon jhubâ'. Mostè kalakon jhubâ'. Karna ajhâlânnaghi kalabân sè èsangka. Mostè. Lèsèr mostè jhubâ'. Èngghi abhânta, rasanan bhânta, motos jhâ' aro jhubâ', aro jhubâ'. Padahal ghi' lo' ngatèla'. Mostè, nèka sè èmaksod. Dhâddhi orèng nyangka jhubâ', èngghi Kanjeng Nabi, èngghi ulama adhâbuwâghi, "Man sa'at dhununuh, sa'at af'aluh." Sapa orèng sè jhubâ' panyangkana, mostè jhubâ' kalakon. Karna kalakon ghellâ' ajhâlân lèbât atèna sè jhubâ'. Atèna jhubâ' ka tatangghâna. Sèngghâ bhântana lo' stabil. Tèngkana jhughân lo' stabil. Ko' lo' apolong bi' rowa, rowa apa rowa, palèng ngèco'an rowa. Palèng, ghi' palèng. Ghi' lo' ètemmo. Nèka sè èmaksod. Èngghi. Jadi, mangkana bhâghus panyangka kènto, bhâghus, makè sala, makè sala, makè sala. Jhubâ' panyangka kènto, jhubâ', makè bhendher, makè bhendher, makè bhendher. Dan nèka Kanjeng Nabi adhâbuwâghi. Orèng sè bhâghus panyangkana, bhâghus neng ajunanna Pangèran, makè sala. Jhubâ' èsangka bhâghus. Bhâghus mongghu ajunanna Pangèran, meskipun sala, la kalau jhubâ' ongghu èsangka bhâghus. Jhubâ' panyangka jhubâ' neng ajunanna Pangèran, makè teppa', makè teppa', makè teppa'. Ya, Nabi adhâbuwâghi sampè' tello kalè. Nèka pan-bârâmpan panyakèt atè sè parlo èrabâdhin. Termasuk takabbur, termasuk ujub, nèka lo', anu, hasad, ujub, takabbur, nèka ghil, hikid, bân samacem. Oke. Jhâ' amowa duwâ', jhâ' adâ' budi ka orèng. Èngghi. Iman kaulâ bi' sampèyan èangghep jujur bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, bânnè kèng coma dâri syahadat malolo, bânnè dâri ibadah malolo. Termasuk pergaulan antar masyarakat. Kèng masè lakar ghellâ' niyat èbhânto-bhânto lowar dâlem. Kèng masè sampèyan sè lakar la kodhu beccè' dâ' bârâ' tangghâ, beccè' lowar dâlem. Jhâ' sampè' bâdâ adâ' budi lowar dâlem. Kan, "Wal yakun nasihan lahum, rahiman bihim, musyfiqan alaihim." Bân sopajâ bâdâ'â murid panèka jujur, nasih nèka ma'na nasèhat, ko maksod jujur. Karna orèng nasèhat jujur. Orèng mon nasèhat ka orèng laèn jujur. Èngghi. Sè sala èsebbhut sala. Nèka nasihan jujur lahum dâ' ka orèng Islam, rahiman bihim. Tor nèser, bellas bihim dâ' orèng Islam, musyfiqan alaihim, tor kobâtèr alaihim atas orèng Islam. Dhâddhi napa sè dhâddhi manfaat dâ' ka bhâlâ tatangghâ kaum muslimin, katerro kèya bi' sampèyan. Mandhâr tang-tatangghâ rowa sukses ana'na, sukses dhâghângnga. Napa sè kobâtèr bi' sampèyan dâ' kalowarghâna bân bhâdhânna dhibi', kakobâtèrraghi kèya dâ' tatangghâ. Ko' kobâtèr tako' èkèco' malèng tang roma. Mandhâr tang tatangghâ jhughân, èngghi, èpasalameddhâ bi' Allah dâri malèng. Engko' kobâtèr dâ' tang kalowarghâ, tako' andi' musibah, panyakèt. Mandhâr tang tatangghâ salameddhâ kèya dâri panyakèt. Nèka akhlak. Akhlak ahlina Pangèran, akhlak orèng-orèng sè èpèlè bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan ka'dinto dhâddhi pusat. Dhâddhi pusat kategghuwân bân katèngghiyân iman sèttong orèng. Kanjeng Nabi pon la adhâbuwâghi, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li nafsihi ma, hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." Lo' samporna iman dhibi' kabbhi, kecuali bâ'eng lebur untuk tarètan padâ Islamma, apa sè èkalebur dâ' bâ'eng dhibi'. Mon sampèyan lebur èmoljâ'aghi orèng laèn, moljâ'aghi tarètan Islam sè laèn. Mon sampèyan lebur terro otabâ lebur èbhânto orèng laèn, bhânto tarètan orèng Islam. Nèka termasuk dâri ra-tora kakowadhân iman bân katèngghiyân pangkat ngajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana terrossaghi, "Yuhibbu lahum ma yuhibbu li nafsihi minal khair, wa yakrahu lahum ma yakrahu li nafsihi minasy syarr." Lebur orèng ghellâ' dâ' ka ponapa bhârâng sè lebur pasèra orèng, li nafsi, untuk abâ'na orèng, minal khair, dâ' kabhâghusân. Mon abâ'na lebur dâ' kabhâghusân, kaleburraghi kèya dâ' ka bhâlâ tatangghâna. Mon sampèyan terro dâ' kabhâghusân, terro dâ' kasuksesan, arebbhaghi, du'aaghi, kaniyataghi jhughân kasuksesan bân kabhâghusân dâ' ka bhâlâ tatangghâna bân kaum muslimin secara umum. "Wa yakrahu lahum ma yakrahu li nafsihi minasy syarr," bân bâji' pasèra orèng, lahum, dâ' untuk orèng Islam, dâ' ka bhârâng sè bâji' orèng, li nafsihi, untuk abâ'na dhibi', minasy syarr, dâri kajhubâ'ân. Kènto pangkaddhâ rèng wali. Rèng wali salalu asambhung dâ' orèng Islam sè laèn. Èngghi, bâdâ sabâgiyân pangkaddhâ rèng wali kènto mon ngèdhing orèng Islam, jhâu, bânnè bhâlâ, bânnè tatangghâ. Nèka orèng Islam ka'issa' bânnya' andi' musibah, sakè', sakè'. Sampè' sakè'. Baru laghi' bâdâ kabhâr, nèka wabah, bâlâ, panyakèt sè neng kampong ka'issa' pon bârâs. Baru bârâs. Padahal rèng Islam jhâu. Nangès dâ' ka ponapa sè èteppa'aghi, dâ' napa, dâri cobâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dâ' ka orèng-orèng Islam neng co'-konco' dhunnya, adâ' hubungan, lo' toman kennal. Rèng Islam, yâ. Rèng Islam èpatè'è rèng kafir, rèng Islam bâdâ laèp, rèng Islam bâdâ sakè', rèng Islam bâdâ panyakèt. Sakè'. Baru mangkèn, èngghi, kan termasuk sebagian dari, èngghi, pangkat rèng wali, èngghi, asambhung ka'dinto. Asambhung dâ' ka situasi bân kondisi rèng Islam secara umum neng bâbâna langngè' kènto. Èngghi, sampon onèng rèng wali kènto bahwa rèng Islam andi' syahadat. Nyaksè'è bahwa Allah coma sèttong, nyaksè'è bahwa Kanjeng Nabi kènto utusan Allah Subhanahu wa Ta'ala, arassa satarètan. Arassa satarètan. Nèser rèng Islam sè è dissa. Rèng Islam sè èserrang bi' rèng kafir, rèng Islam. Satengnga dâri pangkat rèng wali, bâdâ sè èkoca' rèng wali, Rajabiyun. Napa Rajabiyun? Èngghi, nèka bânnya' lo' èterrangaghi bi' ulama. Bân bulân Rejjeb songkan. Mèkkèr panyakèt bân bâlâ sè èpèkkèr bi' rèng Islam selama sataon. Maka nyo'on dâ' Pangèran, "Pangèran, bulân Rejjeb kènto dân kaulâ bhâi sè pasakè'. Tatangghâ kaulâ jhâ' pasakè'. Dân kaulâ bhâi sè bherri'in musibah." Nèka dhâbuna, èngghi, Imam Yusuf ibn Ismail An-Nabhani jhughân dâlem kètab Jami' Karamatil Auliya, bân bulân Rejjeb songkan, pongkan sara. Kènto dâri sebagian akhlak, pan-bârâmpan kakasè bân bur-lebur Allah Subhanahu wa Ta'ala, tanggung jawab. Tinggal ètèbâng bi' rèng Islam, kaulâ mèreng rèng Islam ka'issa' teppa' andi' musibah, kaulâ bhâi bherri'in musibah. Maka kadhâng sabulân, kènto lo' aghulân, lo' kalowaran. Nèka rèng wali èkoca' Rajabiyun. Oke, nèka bâdâ sè pakat nga' ka'dinto. Bân ongghu lakar ka'dinto. Pertama, dâri tata krama bân tata carana orèng sè terro andi' pangkat tèngghi neng ajunanna Pangèran, nèka sè maksod. Bân nèka jhughân saèstona bân ènto rèng wali malolo. Imam Ghazali dâlem kitab Bidayah nganjurraghi dâ' kaulâ bi' sampèyan para asarèn pakon adu'a to orèng Islam. Adu'a to orèng Islam. Atobhât, nyapora dâ' bhâlâ tatangghâ, bân adu'a dâ' orèng Islam secara umum. Nèka akhlakka para ulama. Mangkana ulama lo' jembhârâ dâ' remma. Cèng bân malem nèka sè èkalako. Sabellum adu'a dâ' na' potona, santrèna èdu'aaghi. Sabellum adu'a dâ' na' potona, dâ' kaluwargana, rèng-orèng Islam sè jhâu-jhâu. Bân ka'dinto barokana mangkèn bhâkal èkollèya orèng sè adu'a nèka. Mangkana sempataghi para, ngghi, para tèdungnga, atobhât, nyapora dâ' salana rèng Islam, bân nyo'on dâ' Pangèran. Sadhâjâna rèng Islam sè toman bhâghus dâ' dân kaulâ. Rèng Islam sè kennal bân lo' kennal. Ahli iman, ahli ibadah sè negghâ'aghi parjuwangan aghâmana panjhennengngan Pangèran è bâbâna langngè', pajembhârâghi, pasalamettaghi dâri musibah. Nèka sè maksod. Ngghi, du'a, ngghi. Yakrahu lahum ma yakrahu li nafsihi minasy syarr. Ngghi, dhâddhi marè atobhât, kaulâ bi' sampèyan pakalowar panyakèt dâri atè, panyakèt-panyakèt sè lakar ghellâ' bisa aganggu dâ' istiqomah, bân kèngèng pajhujhur dâ' rèng Islam. Atèna sampèyan, ngghi, papadâ bi' bâdânna sampèyan sè è lowar. Ngghi. Wal ta'lam ayyuhal muridu anna lil qalbi ma'asiya hiya afhashu wa aqbahu wa akhbathu min ma'asil jawarih. Bân sopajâ onèng sampèyan, orèng sè akarep, akarep dâ' ka sowarghâ, akarep dâ' ridhâna Allah. Anna lil qalbi, dâ' saongghuna panèka ka'dinto atè, ma'asiya, ponapa pambhârâmpan ma'siyat. Hiya afhashu. Dhinèng ma'siyat panèka lebbi jhubâ', padâ ma'nana ka'dinto. Wa aqbahu bân lebbi jembhâr, lebbi jhubâ', wa akhbathu bân lebbi bâceng, lebbi jembhâr, min ma'asil jawari, dâri ma'siyat-ma'siyat anggota bâdân. Dhâddhi dhusa, ngghi. Atè bân bâdân ka'dinto, ngghi, sè èparèngaghi Allah Subhanahu wa Ta'ala padâ andi' tugas. Bâdân bâdâ ibadah lowar, ngghi, atè jhughân bâdâ ibadah i'tikad, ibadah dâlem sè èwâjibhaghi bi' Allah. Dan nèka jhughân ma'siyat. Bâdân sè lo' atoro' parèntana Allah ma'siyat, atè sè lo' atoro' parèntana Allah jhughân ma'siyat. Tapè secara umum ibadah bân ma'siyat atè ka'dinto lebbi rajâ bân lebbi bângèt ètèmbhâng ma'siyat bân ibadahna bhârâng lowar. Iman dâ' ka Allah lebbi rajâ ghânjhârân ètèmbhâng ibadahna bâdân. Khosyo' dâ' ka Allah lebbi rajâ ghânjhârân ètèmbhâng ibadah bâdân. Lebur dâ' sowarghâ, lo' lebur ka dhunnya. Tangè lebbi jhâu ètèmbhâng bhâjâng sonnat sè apolowan kalè. Kan atè, ibadah atè. Dan nèka jhughân ma'siyat. Ma'siyat dâlem bâdân, mungkin nèka lebbi kènè' ètèmbhâng ma'siyat atè. Sadhâjâna ma'siyat. Namong ma'siyat atè nèka akel-tèkel, napa? Laknat bân bhâbhândhuna Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka orèng sè andi' hikit, otabâ ghellâ' hasad, takabbur, bân samacemma. Oke, takabbur. Bisa melontor dâ' ibadahna bâdân aèbuwân taon. Iblis. Iblis lambâ' sè èkala' bi' malaèkat dâri bhumè, ètangghâ' bi' malaèkat attas langngè'. Ajhâr dâ' malaèkat sampè' dhâddhi ahli ibadah alam malaèkat è attas. Kala kabbhi. Ibadahna malaèkat kala dâ' ka Iblis. Toman asojud dâ' ka Allah saomorra dhunnya. Lebbi tong dhunnyana bârâmpa taon. Polè Nabbhi Adam sampè' kèyamat. Iblis. Ongghâ è antara tingkatan-tingkatan langngè' sampè' andi' juluk wali. Al-arif billah, sè kennal dâ' ka Allah, malaèkat kala kabbhi. Tapè sèttong ma'siyat, takabbur. Saèbuwân taon sè aibadah, sè asojud sampè' dhâddhi palèng tèngghina makhluk Allah neng attas langngè'. Kalabân sèttong panyakèt, sèttong. Kala kabbhi. Ibadah bâdân sè èlakone Iblis parcoma èghântè laknat bi' Allah, "Ikhla' minha fa innaka rajim." Kalowar bâng Iblis dâri tang sowarghâ, sabâb kakè èlaknat bi' sèngko'. Kèng gara-gara sèttong panyakèt atè. Kanjeng Nabi serrèng adhâbuwâghi, hasad ngakan dâ' ka ibadah, padâ bi' ngakan apoy dâ' kaju kerrèng. Takabbur, jhughân maèlang maghâgghâr dâ' ghânjhârân, padâ bi' maghâgghâr dâun sè lakar ghellâ' dâun kerrèng èondhu dâri kaabhungkaan. Ghâmpang maghâgghâr ghânjhârân ibadah bâdân, panyakèt-panyakèt atè kènto. Kan sè partama, kaulâ bi' sampèyan sampon èrezzekkèn tobat bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, jâgâ atèna. Jâgâ atèna. Dan nèka jhughân nèka satu-satunya bâdâ isyarah neng bhâjâng. Bhâjâng kaulâ bi' sampèyan kan kodhu khoso' dâ' Allah. Sala sèttong isyarana, tanang solat angka'. Sabâgiyân ulama bânnya' adhâbuwâghi kènto niyat mowang sadhâjâna bhârâng laènna Pangèran. Allahu Akbar, sadhâjâ bhârâng ghâbâssaghi ka budi. Dâri pèssè, dâri dhunnya, dâri ana' poto, Pangèran malolo. Pas sonat, soro segghu'. Neng dâdâ. Napa mè' soro tegghu' dâdâ? Karna kennengnga atè. Malè atèna lo' ali-ghuli man-kaman. Tegghu'in atèna kèng la kaghellâ' ènga' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka isyarat. Nèka sè maksod. Dhâddhi marè atobât. Èngghi, fokus dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya bânnè pas nang-tennang. Tapè atèna polè jhughân jâgâ dâri bhârâng-bhârâng sè makotor, sè bisa maparcoma dâ' ibadah sè bhâkal èlakona. Sampèyan la khoso' pon, atobât, niat, napa, niat ibadah dâ' Allah. Ibadah sampèyan parcoma, mungkin ternyata atèna ghi' èssè bhârâng-bhârâng sè èlaknat bi' Pangèran. Karna ghi' ènga'è, atè kènto jhughân padâ andi' ma'siyat, padâ bi' bhâdhân lowar. ولا يصلح القلب لنزول معرفة الله ومحبته تعالى إلا بعد التخلي عنها والتخلص منها. Bân ta' pantes ponapa atè kaangghuy patoronna kennal Pangèran bân cinta Pangèran, kecuali samarèna lebbâr dâri ma'siyat, والتخلص bân bebas منها dâri ma'siyat. Kèngèn, atèna sampèyan la pakellar. Ngako lebur dâ' ka Allah, cinta dâ' Allah, khoso' dâ' Allah, parcoma bân mustahil. Mon ternyata è dâlem atèna sampèyan ghi' bâdâ bhârâng-bhârâng sè èdukana Pangèran. Dhi lebur dâ' ka ma'siyat, lebur dâ' ahli fasèk, lebur dâ' ka bhârâng-bhârâng, napa, kalakowan-kalakowan sè èlarang sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin atè kènto èssèna ibadah bân ma'siyat, bhâghus bân jhubâ', bi' ulama èbhândhingin padâ bi' duwâ' madhu. Ghi orèng mon andi' binè duwâ' la jelas mon lo' akor, mon tong binè sèttongan bâdâ è bârâ', sèttongan la lo' kèra bâdâ è bârâ', palèng bâdâ è tèmor. Padâ bi' rèng binè duwâ' sè èmadhu. Lo' mungkin. Mon sèttonga sampèyan marenna dâ' ka sèttongan, mostè mapeggel ka sè ngodâ'ân. Mon marenna dâ' ka sè ngodâ'ân, mostè peggel sèttongan. Bi' ulama èbhândhingngaghi polè atè kènto padâ bi' gelas. Padâ bi' gelas. Mon sampèyan ngèssè'è aèng, mostè èssè aèng. Mungkin mon èbuwâng jelas kosong. Lo' mungkin abhâreng duwâ' kosong bi' èssè aèng, lo' mungkin. Lo' mungkin. Dan nèka jhughân mustahil. Bâdâ ibadah neng atè, bâdâ ma'siyat apolong. Bâdâ bhârâng jhubâ' neng atè, bâdâ bhârâng bhâghus neng atè. Mon sampèyan ternyata ghi' andi' bhârâng jhubâ', bân arassa andi' kabhâghusân, mustahil. Bânnè bhâghus ongghu ghus-bhâghusânnya. Lo' mungkin, mustahil padâ bi' apolonga kosong bân èssè. Lo' mungkin bâdâ gelas, sala kosong ghi' èssè. Ya imma èssè, ya imma kosong. Lo' mungkin apolong duwâ'. Dan nèka jhughân kabhâghusân sè èkaleburi Allah Subhanahu wa Ta'ala neng atè, lo' mungkin apolong bi' kajhubâ'ân sè èlaknat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâlem atè. Oke. Nèka parlo napa, èbahas tong-sèttong, atè kaulâ bi' sampèyan mon terro. Oke. La atè sè enga' nèka, lo' osa bânnya' ibadah. Du raka'at sè èlakonè orèng sè atèna èkaleburi Allah Subhanahu wa Ta'ala lebbi rajâ ètèmbhâng 80 raka'at sè èlakonè kaulâ bi' sampèyan, sementara atèna ghi' bânnya' èssè ma'siyat bân kakotoran. Nèka sè maksod. Kanjeng Nabi adhâbuwâghi, dâri ma? Èngghi, dâri duwâ' raka'at sè èlaksana'aghi sareng orèng sè khoso', èngghi, orèng sè andi' binè bân khoso', lebbi bhâghus ètèmbhâng 80 raka'at. Satengnga riwayat, 40 raka'at sè èlakonè sareng lancèng paraban, sè kèmè neng bhâjâng ghi' enga' dâ' ka rèng binè bân rèng lakè'. Ya, mangkana abinè sala sèttong alat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èsiapaghi untuk aghaddu lil basar, malè lo' rèk-lèrèkan dâ' ka rèng binè. Èngghi, wa ahsanu lil farj, bân ajâgâ dâ' kamalowan. Kamalowan lo' èkar-kalarkar neng bong-embong bân samacem. Tè abinè kènto, tergantung sampèyan. Èngghi, mon abinè sèttong ghi' lèk-lèrèkan, binè duwâ'. Èngghi, binè duwâ', ghi' lo' cokop binè tello'. Empa', biyasana mon empa' nèka ambu biyasana. Èngghi, dâri segi finansial, dâri segi nèka okoran dâri syariat. Biyasana empa' kènto ambu. Mon la dâpa' dâ' ka nisab, sementara mampu sampèyan dâri segi nafkah, dâri segi tanggung jawab bân samacem, empa' nèka biyasana dâpa' dâ' ka khoso'. Nganjâ'ânè, mon bânnya' para auliya andi' rajhi empa', justru sajân khoso'. Khoso' karna ambu ongghu ka'issa. Lo' alèrèk ongghu dâ' ka rèng binè'. Èngghi. Mangkong tangghung nga' kaulâ bi' sampèyan ghi' kadhâng ghi' bânnya'. Iyâ, nèka sè èmaksod. Dhâddhi kènto duwâ' raka'at. Kadhi orèng sè atèna neng-enneng, karna ampon la terpenuhin syahwat, la terpenuhin, èngghi, katerrowan dâ' ka rèng binè', dâ' rèng lakè', nèka lebbi bhâghus ètèmbhâng 80 raka'at. Kadhi orèng sè ghi' terganggu. Nèka sè èmaksod. Èngghi. فمن أفحشها الكبر والرياء والحسد. Tello' nèka. Nèka sè èsebbhut Imam Ghazali è dâlem, èsinggung dâlem kitab Bidayah. Korbi. Èngghi. Maka panèka dâri palèng jhubâ'eng ma'siyat atè. Ya, kodhu orèng Islam, kodhu salamet nèka kènto. Al-kibru nèka takabbur. Nèka ma'siyat pertama sè èlakonè makhluk. Dâ' ka Allah neng attas langngè', Iblis. Takabbur dâ' Nabbhi Adam. Lebbi bhâghus. Napa takabbur ka'dinto? Kertegghâ atè, parasana atè nèka takabbur. Imma neng atè, imma sampè' ka bhâdhân. Kadhâng neng atè. Orèngnga nondhu', orèngnga tawadhu, tapè atèna takabbur. Bisa jadi. Èngghi, bisa jadi. Èngghi, arassa bhâghusân tèmbhâng rèng laèn. Arassa bhâghusân tèmbhâng rèng laèn. Mangkana bi' aghâma Islam, soro jhâ' tepo bi' èlmo. Soro jhâ' tepo bi' jabatan. Napa polè bi' dhunnya bân pèssè bân bhârâng ma'siyat. Takabbur bi' èlmo bânnè èdhukèna Pangèran, napa polè takabbur bi' ma'siyat. Takabbur bi' èlmo sè la kala bhârâng bhâghus, takabbur bi' èlmo bân ibadah bhâi èdhukèna bi' Allah, napa polè takabbur kalabân dhunnya bân ma'siyat. Iblis lambâ'. "Ana khairum min." Enten Pangèran kaulâ lo' ngormat Nabbhi Adam. Bâkto Nabbhi Adam èbâdhi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala bân èparèngè èlmo, maka Allah marènta dâ' malaèkat pakon ngormat. Èngghi. Satengnga riwayat adhâbuwâghi asojud kabbhi dâ' Nabbhi Adam. Namong bânnè asojud Nabbhi Adam, sojud pagghun dâ' Pangèran. Tapè Nabbhi Adam èghâbây kiblat. Padâ bi' Ka'bah. Èngghi, pokokna sojud kabbhi dâ' ka Allah, nyokkorè nè'mat èlmo sè èparèngè Nabbhi Adam, Nabbhi Adam èghâbây kiblat Ka'bah. Dhâddhi malaèkat sojud kabbhi dâ' ka Allah, tapè kiblat Nabbhi Adam. Iblis to. "Ana khairum min," kaulâ lebbi bhâghus ètèmbhâng Adam. Kaulâ dâri apoy, Adam dâri tana. Èngghi. Oke, langsung, èngghi, nèka takabbur dâri atè. Lah, nèka mon terros èrabâdin, mon terros èobu takabbur neng atè ka'dinto, èngghi, nèka kadhâng sampè' peddhâng dâ' kalowar. Contona peddhâng è lowar, mon ènasèhatin nyambit. Abâng sala ghi' nyambit, dâ' rèng towana, dâ' ghuruna, dâ' ka tarètan, dâ' nèka. Dâ', nah, bhâreng abâng sala ghi' nyambit, nèka takabbur. Polè jhughân kadhâng peddhâng neng tempat napa, palèngghiyân bân papolongan. Mon sabâ' è budi lo' endâ', adâ' malolo. Èngghi. Pokok kodhu ngadâ'ân bi' orèng laèn. Nèka takabbur. Èngghi. Polè jhughân kodhu sè attasan. Èngghi. Bân mon bâdâ orèng abhânta, abâng abhânta lebbi rajâ polè. Bâdâ orèng abhânta, "Alhamdulillah, engko' andi' mobil lèma', ollè dhâghâng halal." Mon kèng mobil, "Engko' andi' ennem, engko' andi' pètto'." Makè la bhendher. Nèka dalil polè jhughân, satengnga dâ' tenger. Lo' ellem kala dâ' orèng, nèka takabbur. Bân takabbur ka'dinto, satapong ngabbher, notop dâ' labângnga sowarghâ. Kanjeng Nabbhi adhâbuwâghi, "La yadkhulul jannah." Lo' bisa maso' sowarghâ, lo' bisa. "Man kana fi qalbi mithqalu khardal min kibr." Orèng sè bâdâ neng atèna satapong ngabbher dâri takabbur. Dhâddhi orèng mon takabbur, ngèbâ takabbur matè, maka bi' Pangèran kodhu èajar ghâllu. Mon la dâpa' dâ' akhèrat, lo' èajar kalabân dhâbu, lo' èajar kalabân nasèhat, èajar kalabân apoy. Baru san la èobeng, èobeng ghâllu, tondhu'-tondhu' sampè' èlang takabbur, èangkès bi' malaèkat sabâ' dâ' ka sowarghâ. Dhâddhi, sabellum kaulâ bi' sampèyan èpaèlang takabbur kalabân apoy, paèlang dhibi' neng dhunnya. Oke. Karna takabbur kèto mon èsabâ', mon èsambi dâ' ka alam kobhur, alam akhèrat, mostè paèlang. Lo' bisa orèng takabbur maso' sowarghâ, lo' pantes atatangghâ bi' malaèkat. Malaèkat adâ' sè takabbur lambâ'. Iblis sè takabbur. Tidak mungkin atatangghâ bi' malaèkat. Kodhu buwâng takabbur. Sala sèttong carana maèlang takabbur orèng sè matè lèbât apoy. Baru san lanjut sojud neng naraka, ataonan bân samacem, maka èangkès bi' Pangèran dhâggi' sabâ' dâ' ka sowarghâ. Nèka sè maksod. Bân ternyata takabbur ka'dinto, èngghi, lambâ' bâdâ orèng ahli ibadah neng kalangan sahabat. Ahli ibadah. Kanjeng Nabbhi bân para sahabat, Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali, jâr-rajâna sahabat, teppa' apolong neng masjid. Bâdâ orèng maso' ahli ibadah. Kanjeng Nabbhi dhâbuwâghi, "Sapa sè bisa matè'è orèng?" Ahli bhâjâng. Ahli ibadah. Abu Bakar nyajhâl, "Kaulâ, Kanjeng Nabbhi." Èentarè bi' Abu Bakar dâ' ka orèng ghellâ'. Karna kènto maso' ka dâlem, marè ngolok salam, Kanjeng Nabbhi pas terros entar dâ' ka sisi laèn neng masjid Kanjeng Nabbhi. Abhâjâng. Nabbhi langsung takerjhât sahabat. "Sapa sè bisa matè'è?" Abu Bakar nyajhâl. Èentarè Abu Bakar teppa' takbir, "Allahu Akbar." Abâli Nabbhi, "Dâ' remma kaulâ sè matè'è orèng takbir nèka?" Sayyidina Umar nyajhâl, "Pola kaulâ bisa matè'è." Lalu anya-tanya sahabat. Yâ, Nabbhi soro patèn, patèn. Umar dâteng, ternyata teppa' ruku'. Abâli Sayyidina Umar, "Dâ' remma kaulâ sè matè'è orèng sè aruku', teppa' abhâjâng sojud dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala." Sayyidina Ali nyajhâl, "Pola kaulâ bisa," kata. Nyambi peddhâng adâ' orèng sè ghellâ', mungkin ternyata teppa' sojud. Abâli polè. Oke. Ternyata san la abâli polè, lo' bisa kaulâ matè'è Kanjeng Nabbhi. Oke. Dâ' emma sè matè'è orèng teppa' asojud, teppa' lambhâjâng. Makanya Nabi adhâbuwâghi, "Bâng lo' kèra kellar matè'è." Tapè arowa bhâkal, bi' Pangèran bhâkal bânnya' na' poto, "Sayakhruju min di'di'i hadza." Bhâkal kalowar dâri na' poto jiyâ sabâgiyân kalompo' sè andi' aliran sessat neng tang aghâma paghi'. Dâjâ la kan lo' bisa èpatè'è. Bân ternyata dhâbuna para ulama kalowar dâri poy-kompoy orèng kènto' sèttong aliran sè èkoca' Mu'tazilah. Aliran sessat dâlem bab akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Kita Mu'tazilah. Makanya Nabi adhâbuwâghi, "Bâng tao. Arowa ghellâ' maso' dâ' ka masjid, arassa engko' palèng bhâghus orèng neng masjid." Nèka neng atèna. Èpangghi bi' Kanjeng Nabi. Berarti takabbur. Mon orèng ghellâ' maso' dâ' masjid, è dâlem bâdâ Kanjeng Nabi. È dâlem bâdâ Abu Bakar. È dâlem bâdâ Sayyidina Umar. È dâlem bâdâ Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, jhâjhârân sahabat. Pas maso' sahabat. Engko' lebbi bhâghus. Palèng bhâghus neng masjid rèng engko'. Nèka berarti arassa lebbi bhâghus dâri Kanjeng Nabi. Lebbi bhâghus dâri Sayyidina Abu Bakar. Lebbi bhâghus, arassa abâ' lebbi bhâghus dâri Sayyidina Umar. Sè lakar èjhâmin sowarghâ bi' Nabi. Berarti sombong, padâ bi' iblis. Mangkana kaulâ bi' sampèyan mon maso' dâ' kennengngan sè ngajhâk sampè' arassa engko' palèng bhâghus, sènga'. Makè la sampèyan sè lakar dhâddhi ulama, kèyaè, sè èondhâng, sè ciom tanang, sènga' atèna. Bâ' bilân mon bâng dhâddhi ustad, dhâddhi patokoh pemuka masyarakat, èkawal bi' orèng, sènga' atèna. Jhâ' sampè' bâri' selbi' bân engko' palèng bhâghus. Lo' ètemmo neng ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, urusan luar pagghun kodhu ajhâlân. Akhlak. Kèmma sè ulama kodhu ciom tanang. Kèmma sè seppo kodhu hormat. Tapè lem urusan atè bâng-sèbâng, sè majhâdhi' lo' ollè takabbur dâ' sè ponakan. Èngghi, sè ulama lo' ollè takabbur dâ' masyarakat. Mon urusan takabbur, napa polè kaulâ bi' sampèyan manossa, iblis sè ibadah nya'-bânnya'. Nèka takabbur, sènga'. Al-kibr. Èngghi, bân kèngè'è, bânnya' tambâna, sasèttong tambâna, alako napa mè' sombong kaulâ bi' sampèyan. Kaulâ bi' sampèyan èdhâddhiyâghi dâri bhârâng èna, nangghung mèkol bhârâng èna, bân bhâkal dhâddhiyâ bhârâng èna. Manossa èdhâddhiyâghi dâri mannè. Mannèna emma' bân embu'. Napa polè soro bellè, èbâghi mannè lo' endâ' orèng. Kaulâ bi' sampèyan mannè. Sandhâpa' dâ' ka dhunnya dhâddhi manossa, ka bârâ' ka tèmor nyambi cemmer. Ètabung orèng, bâdhu ka bâceng kabbhi. Nyongkol cemmer kabbhi ka bârâ' ka tèmor. Bân arè èpakalowar neng WC. Nèka sè bâdâ tabu' kaulâ bi' sampèyan. Lagghi' san la dâpa' dâ' ka alam kobhur, ola' sè ngakan kaadâ'. Dhâddhi bâthang. Matana orèng kènto sè èkakan ola' dâ'-adâ'. Sè teng-ghânteng, sè go-jago, adâ' kabbhi. Dhâddhi abu, dhâddhi tana. Dhâddhi kaulâ bi' sampèyan mon ajhelling proses padhâddhiyân. Dhâddhi sè ghânteng ongghu, sè molja ongghu, sè molja paghi' neng alam akhèrat. Sè èpasalamet bi' Allah dâri apoy naraka, bân èkawal malaèkat dâ' labângnga sowarghâ. Nèka sè èmaksod, sè bersè atèna, sè bhâghus akhlakka, sè ibadah dâ' ka Allah, sè takabbur, sènga' jhâ' sampè'. Èngghi, nèka urusan atè. Nèka maksod atè. War riya' bân riya'. Napa riya'? Penampilan. Ra'a yura'i riya'. Mura'atan riya' ma'na ngabâlâ kabhâghusân dâ' orèng laèn. Nampèllaghi kabhâghusân dâ' orèng laèn. Bi' Kanjeng Nabi nampèllaghi kabhâghusân secara umum, lo' èbâghi, kecuali dua perkara. Sè pertama, teppa' ngaddhep perrang bi' orèng kafir. Nèka ollè sampèyan nampa'aghi kakowadhân, kajagoan. Engko' rè, tang-tangtang dâ' orèng kafir sè ngangghu aghâma Islam, nèka lo' anapa. Lambâ' bâdâ sèttong sahabat, èngghi, bi' Nabi bherri'in peddhâng. Sapa sè bisa neggu' peddhâng rè kèng sènga' siap matè. Jhâ' sampè' molaè dâri perrang kecuali matè. Siap matè. Mon ghi' lo' rongghâng, jhâ' andi' abâli, lo' ollè mundur. Sahabat tako' kabbhi. Sèttong sahabat, èngghi. Nyamana, èngghi. Hasan abi. Ki walhasil fulan minas sahabah. Èngghi. Nèka èkala' kaulâ Kanjeng Nabi. Èkala', èngghi, pa' obut mèra. Obut mèra pas maju dâ' ka adâ'na barisan pasukan. Atang-tangtang dâ' orèng kafir. Maka bi' Nabi èdhâbuwâghi, ajâ tèngka', sè tèngka' sè bhendhunin, èdhukanin bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, kecuali teppa' perrang nga' satèya. Maka termasuk tèngka bân tèngka sè èkalèburân bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takabbur, sombong. Nampa'aghi kaangkowan, anèka termasuk, èngghi, nampa'aghi penampilan. Riya', nèka riya'. Penampilan nampa'aghi kaangkowan dâ' orèng laèn, nèka termasuk parkara sè èdhukanin bi' Allah, kecuali teppa' perrang, jihad alabân moso-mosona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer duwâ', teppa' sadhâka, nèka lo' anapa. Ketika sampèyan asadhâka, Kanjeng Nabi adhâbuwâghi, kecuali asadhâka, bân sampèyan sè asadhâka termasuk èikutin bi' masyarakat, kalèbun, ulama, èngghi, ketua tokoh pemuka masyarakat, atau bâreng seppo malè ètoro' bi' na' potona. Nèka sadhâka tampa'aghi dâ' fakir miskin. Mangkana kaulâ nganjurraghi, tiap santunan ana' yatim, ètayangngaghi neng TV, ètayangngaghi neng HP, sambi èbâghi, jhâ' rèng bârâmpa ollèna. Lo' anapa? Sè pentèng ikhlas dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala bân aniyat malè ètèndhâ bi' orèng laèn. Duwâ' kènto nampa'aghi amal ibadah sè èollèyaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala bân lo' tamaso' riya'. Salaèn ka'dinto, èngghi riya'. Maka riya' kènto sala sèttong ancem padâ bi' takabbur. Èpèènapaghi sareng Allah neng è dâlem arè kèyamat. Dâlem arè kèyamat. Orèng sè nampa'aghi kabhâghusân, èngghi, penampilan bân samacem neng arè kèyamat, bhâkal èomommaghi paghi' bi' Pangèran. Èomommaghi sabhâligghâ, arè lambâ' sè abhâjâng. Èngghi. Arè lambâ' sè asadhâka, arè lambâ' sè nampèllaghi kabhâghusân. Ternyata iyâ atèna. Èomommaghi ala ru'usil khalaik. Mon samangkèn lo' èpangghi neng dhunnya, tapè paghi' manossa dâri Nabbhi Adam sampè' arè kèyamat, ternyata èngghi, ternyata adâ' pa-ponapa. Mangkana kaulâ nganjurraghi samangkèn, lo' anapa? Samangkèn lakar teppa' osom riya'. Riya' kènto dâri segi èngghi HP. Mangkèn bâdâ sè koca' selfie, selfie, bân samacem. Tar dâ' ka Sunan Ampel selfie. Bukka' Qur'an, maca, alhamdulillah. Èngghi hatam Qur'an Sunan Ampel. Makè lo' selfie, napa anu? Èngghi, nèka sè èmaksod. Dâ' ka masjid, acabis dâ' ulama. Èngghi lo' anapa? Sadhâjâna tergantung atèna masing-masing. Kor bisa ètegghu', bân sampèyan niat untuk bisa aghâbây conto dâ' ka orèng laèn, lo' anapa. Èngghi. Tapè kènto bahaya bân resiko. Nèka riya' kadhâng tasbih, kadhâng sè è-upload Qur'an. Abâ' lo' toman maca Qur'an. HP-na sè Qur'an kabbhi, kèng foto malolo. Èngghi, foto è-upload, è-upload biasa. Sè nga' kèngèng, nga' nèka termasuk bhârâng sè èènthèngngaghi, tapè rajâ neng ajunanna Pangèran. Èngghi, wal hasad, bân hasad. Hasad nèka napa? Berrâ' dâ' ka nè'mat orèng laèn. Berrâ' dâ' ka nè'mat orèng laèn. Palèng budhuna. Palèng budhuna makhluk orèng hasad ka'dinto. Karna lo' satuju dâ' du'umma Pangèran. Pangèran sè adu'um. Èngghi. Berrâ' dâ' ka tatangghâna sè jhâ' polana lebbi soghi. Ponapa lo' onèng, sèngkè sabânnè nyarè dhibi'. Èdu'um bi' Pangèran. Du'uman dâri Pangèran. Molaè lambâ' sabellum lahir, la ètolès. Tatangghâna sampèyan sè lao' bhâkal andi'â motor tello'. Sampèyan lo' andi'. La ètolès molaè lambâ'. Dhâddhi palèng budhuna, èngghi, palèng budhuna manossa hasad ka'dinto. Èngghi berrâ'. Kecuali èollèyaghi sareng para ulama, manabi nè'mat kènto aropa ibadah, bân lo' ngarep èlang. Lo' ngarep èlang dâ' ka nè'mat sè èkollè bâlâ tatangghâ. Èngghi. Wa' ro lebbi pènter tèmbhâng sèngko' maca Qur'an. Sampèyan nèka lo' èkoca' hasad bi' ulama. Berlomba-lomba è dâlem ibadah. Berlomba-lomba, berrâ', èngghi, berrâ' bânnè pas berrâ' pas amoso. Dhu, wa' tang, èngghi, ana' tang tatangghâ ro bisa hafal Qur'an, tang ana' dâ' remma. Nèka lo' anapa? Nèka lo' èkoca' hasad mon lem bab ibadah. Bahkan èsoro bi' Qur'an, "Wa fi dzalika falyatanafasil mutanafisun," neng surat Al-Waqi'ah. Bi' Pangèran èpakon berlomba-lomba untuk ngollè sowarghâ sè èsebbhuttaghi bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, mon nèka èkoca' ghibthah. Ollè kaulâ bi' sampèyan terpancing untuk napa? Untuk alako ibadah, è lem bab èlmo, è lem bab sedekah. Coba nèka. Kahasad, nèka bânnè hasad sè jhubâ'. Kahasad mon andi' tatangghâ, asadhâka sèyang malem. Nyombhâng masjid, nyombhâng nèka, bellas fakir, nèka ollè èkahasadin. Sampèyan bahkan malè berlomba-lomba. Sè nomer duwâ' andi' èlmo, nèka ollè èkahasadin. Wah, èlmona cè', èngghi, cè' tèngghina, dâ' emma engko' sè terro padâ bi' rowa. Nèka lo' anapa. Èngghi, nèka bhâkal èterrangaghi tong-sèttong. Allah Subhanahu wa Ta'ala a'lam. Apa rèya? Bismillahirrahmanirrahim. Qala Abu Yazid Muhammad Alawi Al-Maliki rahimahullahu ta'ala, wa nafa'ana bi ulumihi wa ulumi sa'iris salihin fid din wa dunya wal akhirati. Amin. Oke. Fasara hatta ata madinata Baitul Maqdis. Maka alomampa Kanjeng Nabi sareng rombongan ka'dinto, malaikat Jibril, malaikat Mikail bân tello' malaèkat sè ngawal ka'dinto, hatta ata Madinata Baitul Maqdis, sampè' dâteng Kanjeng Nabi dâ' ka kottha Baitul Maqdis. Samangkèn sè èkoca' naghârâ Palestin. Lambâ' è dâlem peta, masyarakat konè' èkoca' Asy-Syam. Dhâddhi, naghârâ ka'dinto bâdâ Arab, è bârâng atau è bârâ' dâjâna bâdâ Syam. È bârâng bâdâ Etiopia, Habasyi. Sè Arab ka'dinto coma duwâ', Mekkah, Hijaz, Mekkah, Madinah, bân Yaman. Kottha è laong Mekkah ka'dinto Arab. Arab asli. È sekitar kadhâjâ'ân ka'dinto èkoca' Syam. Syam nèka bânnè Arab. Termasuk samangkèn, termasuk dâ' ka naghârâ Palestin, Lebanon. Meskipun samangkèn orèngnga padâ bi' Arab, atau bahasa Arab, sakèng agabung dâ' ka Arab. Wela sèstona ka'dinto bânnè Arab, tapè la ampon bâdâ pengaruh Eropa è bârâ'. Bânnè bârâng polè bâdâ naghârâ Etiopia, celleng, Mesir, Sudan, sè bânnè Arab. Dan ka'dinto Baitul Maqdis samangkèn èkoca' Palestin. Oke, lambâ' èkoca' Syam. Oke, wa dakhala min babihal yamani, bân maso' Kanjeng Nabi dâri labângnga kottha Al-Yamani, Al-Yamani sè bângsa kanan. Oke. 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 ثم نزل عن البراق وربطه بباب المسجد بالحلقة التي كانت تربطه بها الأنبياء عليه الصلاة والسلام. Maka toron Kanjeng Nabi dâri buraq bân mangkèr dâ' ka buraq. Oke, mangkèr Malaikat Jibril dâ' ka buraq, è labângnga masjid kalabân al-halqah terbunter, allati kanat, allati kang halqah sè bâdâ panèka mangkèr dâ' ka buraq, biha kalabân halqah al-anbiya, pasèra para anbiya alaihi salatu wassalam. Èngghi buraq ka'dinto tompang para anbiya, bânnè Kanjeng Nabi malolo teppa' Isra Mi'raj. Para anbiya lambâ' mon ètugas bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala ngastènè buraq. Mon entar dâ' Baitul Maqdis, èpangkèr napa mangkèr Kanjeng Nabi ka'dinto. Bân termasuk salah sèttong sè nompa' buraq Nabi Ibrahim lambâ'. Nabi Ibrahim sampon araji duwâ', Siti Hajar sareng Siti Saroh. Siti Hajar, Siti Saroh ghâdhuwân Nabi Ishak, pottra Nabi Ishak. Siti Hajar ghâdhuwân Nabi Ismail. Èngghi, tepang bâji' Siti Saroh tambhuruwân dâ' Siti Hajar. Maka bi' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala pakon pinda dâri Syam dâ' ka sèttong jhurâng sè adâ' kaabhungkan, mon adâ' aèng, adâ' masyarakat. Ternyata jhurâng ka'dinto sè bhâkal dhâddhiyâ Ka'bah, Al-Masjidil Haram. Èngghi ka'dinto ècarèta'aghi Nabi Ibrahim sareng Siti Hajar, sareng rajâ sè mardhuwâ bân pottrana Nabi Ismail ka'dinto nompa' buraq. Bân èsandhâ' bi' Nabi Ibrahim 4 taon sakalèyan. 4 taon sakalèyan sampè' rajâ Nabi Ismail. Dhâddhi rajâ sè mardhuwâ ka'dinto ètorot neng naghârâ laèn, è kottha laèn, bân èentarè 4 taon sakalèyan. Èngghi, nèka sè maksod. Oke. Bân Nabi Ibrahim ngastènè buraq. Bân para anbiya lambâ' jhughân manabi ampon pensiun, bânnya' entar dâ' Baitul Maqdis. Karena adâ' nabi bân utusan sè lo' pensiun kecuali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ka'dinto adâ' pensiun sampè' arè kiamat. Ommaddhâ Kanjeng Nabi kabbhi sampè' arè kiamat. Amma mon nabi lambâ', san bâdâ tang nabi, èngghi, san la sèdhâ, èghântè bi' nabi sè laèn. Ghântè bi' nabi sè budiyân. Bânnya' kadhâng ghi' lo' sèdhâ. Ghi' lo' sèdhâ ommaddhâ la èlaknat bi' Pangèran sehingga lobâr. Ommaddhâ ètoronè bâto, èobâ ketthang, èobâ babi, napa, èpamatè bi' Allah, èpalèndhu bân samacem. Kadhâng nabi sèttong. Oke, salamet. Kadhâng kalowarghâna nabi ka'dinto, enga' Nabi Nuh, Nabi Lut, kalowarghâna maso' sè adukung dâ' orèng kafir, sehingga termasuk dâ' ka laknat Pangèran. Lakin nabi ka'dinto mon la adâ' ommaddhâ. Maka pensiun, san pensiun ka' kemma, bânnya' entar dâ' Baitul Maqdis. Dâlâ kala tempaddhâ pamangghârâ tompang para anbiya. Pamangghârâ tompang para anbiya. Hijrah, mangkana Baitul Maqdis atau Masjidil Aqsa èkoca' Muhajirul Anbiya. Perpindahan tempat hijrah para anbiya. Para anbiya mon la bebas tugas, ommaddhâ la tadâ', entar dâ' ka Baitul Maqdis. Bân sèdhâ neng ka'issa. Palèng bânnya' kobhur para nabi neng Baitul Maqdis, neng Masjidil Aqsa ka'dinto. Ghi, bâdâ sabâgiyân sè entar dâ' ka Haram, dâ' ka Masjidil Haram. Èngghi, kadhâng entar dâ' ka Mekkah. Namong palèng bânnya' dâ' ka Baitul Maqdis ka'dinto. Nèka para anbiya. Bân nèka ra-toran. Allah Subhanahu wa Ta'ala mon ngasokanè bellas sèttong rahmat, nabbhina pèssè dâ' ka adâ'. Nabbhina sè dâ' ka adâ', rahmat masyarakat ghi' bâdâ. Tapè mon kasokanè bhendhu bân èdhukanè bi' Allah, kadhâng ommaddhâ pèssè dâ' ka adâ', nabbhina ghi' odi'. Èngghi. Ommaddhâ èlaknat kaadâ' bi' Pangèran. Ghi' sèngghâ nabbhina kèto' nganggur. San nganggur entar dâ' ka Baitul Maqdis. Oke. وفي رواية أن جبريل أتى الصخرة فوضع إصبعه فيها فخرقها وشد بها البراق ودخل المسجد من باب تميل فيه الشمس والقمر. Bân sèttong riwayat, songkon Malaikat Jibril panèka dâteng dâ' ka kaju, dâ' ka bâto. Maka nyabâ' Malaikat Jibril usba'ahu, dâ' ka ghârigghing Malaikat Jibril fi alam bâto. فخرقها, maka malobâng Malaikat Jibril dâ' ka bâto. وشد بها البراق, bân nalèn, èngghi, Malaikat Jibril biha kalabân è bâto kèto' buraq dâ' ka buraq. Èngghi, dhâddhi bâdâ bâto sampè' samangkèn bâdâ. Kaulâ lo' toman dâpa', namong toman ngèdhing kabhâr dâri orèng sè dâpa'. Èngghi, sabâgiyân lajârân dâpa' dâ' ka Masjidil Aqsa. Bân tanya'aghi bi' dhân kaulâ, ternyata bâdâ è setempat. Èngghi, bisa èghâllu ka dâlem bân bâdâ cangkellongan. Èngghi. Nèka tempat papangghârrâ Malaikat Jibril, èngghi, dâ' ka buraq sè èyastana Kanjeng Nabi neng dâlem malem Lailatul Isra wal Mi'raj. Bân è budina kènto' samangkèn èbângon tembok. Tembok kènto' sè lakar ghellâ' èbhâjhengngè bi' ommat Yahudi. Èkoca' mabka, tempat penangisan. Neng kessa, tempat kessa jhughân è budina kènto' tempat pamanggherra Malaikat Jibril. Polè jhughân kènto' bâdâ èlmo, bâdâ faèdah, èngghi, bahwa kaulâ bi' sampèyan pakon mangghâr dâ' tempat adâ' kendaraan, pakon kancèng dâ' roma, dâ' kendaraan bân samacem. Meskipun kaulâ bi' sampèyan andi' sifat tawakkal dâ' ka Allah, tapè sabâb musabâb kodhu èlaksana'aghi. Sampèyan andi' mobil, èbukka', lo' èpangghâr, lo' èkoncè mobil, pas niat tawakkal, sala. Sampèyan andi' compo', èbukka' samalem. Èngghi. Lo' tako' dâ' ka masong malèng bân samacem. Tawakkal, sala. Karna syariat ngajhârin ngèntep labâng. Syariat ngajhârin untuk mangghâr hewan. Syariat ngajhârin untuk nyimpen pèssè. Èngghi, bânnè kalabân alasan tawakkal pas ètang-salatang è lowar. Lambâ' bâdâ Kanjeng Nabbhi katamoyan sahabat, èngghi. Dâpa' dâ' masjid Kanjeng Nabbhi, ontana lo' èpangghâr. Neng onta, neng adâ'na masjid Kanjeng Nabbhi bâdâ pamangghâr onta biyasana. Neng dâlemma Kanjeng Nabbhi bâdâ pamangghâr onta. Tamoy mon dâteng ontana èpangghâr, jhârânna èpangghâr. Nèka bâdâ sahabat lo' èpangghâr. Èngghi. Kanjeng Nabbhi adhâbuwâghi, "Arapa lo' èpangghâr jhârân kakè, ontana kakè?" "Kaulâ tawakkal dâ' Pangèran." Kanjeng Nabbhi adhâbu, "I'qilha tsumma tawakkal." Talèn ghâllu bhuru tawakkal ka Pangèran. Dhâddhi ghellâ' sabâb musabâb kènto lo' marosak dâ' tawakkal. Kaulâ bi' sampèyan mon lapar pakona dhâ'âr. Salama onèng sampèyan bahwa dhâ'ârân sè èkaèl dâri Allah, ghighi sè aghuli dâri Allah, jhilâ sè ngakan dâri Allah, sampèyan jhughân onèng kakowadhân dâri Allah, sampèyan tawakkal. Bânnè berarti engko' lo' ngakan tawakkal ka Pangèran, mon la kalebbi Pangèran pamatè, matè, mon makè ngakan. Mon èpaodi' makè lo' ngakan, pakon odi'. Lo' sala. Ya, sabâb musabâb kènto, sabâb kasalameddhân, èajhârin bi' syariat. Sabâb adhâ'âr kakennyangan, sabâb musabâb èngghi terro sukses, lako, carana lako halal bân samacemma, laksana'aghi kabbhi. Samarèn kènto kor la laksana'aghi kalabân teppa', tawakkal ka Pangèran. Pangèran sè aberri'â. Nèka sè maksod. Dhâddhi sampèyan mon sakè', aobhât. Obhât dâ' dokter, ngènom bân samacemma, ngalaksana'aghi cara-cara kasehatan. Lo' napa, lo' bertentangan kalabân tawakkal. Tawakkal urusan atè. Tawakkal kalakowan atè. Bânnya' orèng kadhâng, èngghi, kadhâng corang tawakkal neng lowar, tapè lo' tawakkal ka Pangèran. Sala carana. Èngghi. Motorè tang-satangngaghi, roma nèka bukka'. Tawakkal. Bâdâ orèng sè tè-ngatè dâ' ka pèssèna, yâ, èrep, èkoncè, tè-ngatè dâ' romana, tapè palèng tawakkal ka Pangèran. Palèng tawakkal dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi kènto ajhârân dâ' kaulâ bi' sampèyan, dhâbuna para ulama, anapa Malaikat Jibril mè' ghi' mangghâr ka buraq? Ta'liman lil ummah, ngajhârraghi dâ' ka ommat bahwa kaulâ bi' sampèyan sabâb musabâb kènto sè èhalalaghi, sè èajhârraghi bi' aghâma, èlakonè bân kènto lo' bertentangan kalabân tawakkal. Tawakkal kènto marèn sabâb musabâb. Atamba dâ' dokter, kèng jhâ' andallaghi dokter, pagghun Pangèran sè andallaghi. Èngghi. Alako, kèng jhâ' andallaghi lakona, pagghun Pangèran sè andallaghi. Èngghi, Allah Subhanahu wa Ta'ala sè macokop, Allah Subhanahu wa Ta'ala sè aparèng rejekkè. Nèka sè maksod. ودخل المسجد من باب تميل فيه الشمس والقمر. Maso' Kanjeng Nabbhi dâ' ka masjid dâri bab, dâri bâng-labâng sè condong fihi dâlem labâng ponapa arè bân bulân. Artèna bâng-labâng sè salalu kapanasan. Èteppa'è arè malolo, èteppa'è sonarra bulân. Mon bulân teppa' sampornana bân arè, èngghi sè lèbât bân arè kènto mestè teppa' dâ' ka labâng kènto sonarra. ثم صلى هو وجبريل كل واحد ركعتين. Maka pas asholat pasèra Kanjeng Nabbhi, huwa la Kanjeng Nabbhi bân Malaikat Jibril, كل واحد ركعتين, sè sapa-sapa sèttong, ركعتين kalabân duwâ' raka'at. Èngghi, nèka sholat tahiyatul masjid sè èajhârraghi. Èngghi, dhâddhi kènto lakar ghi' lo' adâ', ghi' adâ' fardhu bhâjâng lèma' bâkto. Karna fardhu bhâjâng lèma' bâkto kènto ampon mangkèn san Kanjeng Nabbhi ongghâ ka attas. Èngghi, Tapè sabellumma bhâjâng lèma' bâkto, bâdâ bhâjâng fardhu duwâ' raka'at ghi' lagghu, bâdâ bhâjâng fardhu duwâ' raka'at lem-malem. Ngghi. Nèka asal sabellum bhâjâng lèma' bâkto. Bân bhâjâng-bhâjâng sonnat sè laènna berlaku. Tahiyatul masjid la bâdâ sabellum bhâjâng fardhu lèma' bâkto nèka. Malaikat Jibril san maso' dâ' Masjidil Aqsa sareng Kanjeng Nabbhi, abhâjâng duwâ' raka'at tahiyatul masjid. فلم يلبث إلا يسيرا حتى اجتمع ناس كثير. فعرف النبي النبيين من بين قائم وراكع وساجد. Ngghi. Maka ta' neng-enneng Kanjeng Nabbhi, ngghi, kecuali sakonè' sampè' apolong ponapa manossa sè bânnya'. Maka onèng Kanjeng Nabbhi dâ' pan-bârâmpan nabbhi è antarana sè manjheng bân aruku' bân asojud. Ternyata Kanjeng Nabbhi marè asolat duwâ' raka'at tahiyatul masjid neng Baitul Maqdis, neng-onèng bânnya' orèng maso', sakejjhâ' maso', sakejjhâ' maso', aiktikaf, abhâjâng, awirid, adzikir, asojud, bân nyata bi' Nabbhi tèngalè para nabbhi-nabbhi lambâ' sè nakona èpaodi' bi' Allah untuk nyambut Kanjeng Nabbhi neng Masjidil Aqsa. Nèka napa buktè bahwa Kanjeng Nabbhi lakar pemimpinna para anbiya bân para utusan. Sampè' nabbhi-nabbhi sè lambâ' è dâlem alam laèn. Nèka bânnè alam dhunnya, alam mukjizat. Alam mukjizat. Para anbiya sè ampon tasèdhâ èpajâgâ polè sareng Allah bân èpakompol neng Baitul Maqdis. ثم أذن مؤذن. Maka adzan tokang adzan. Ternyata bâdâ adzan. Maka sebelum fardhona bhâjâng lèma' bâkto adzan la bâdâ. ثم وأقيمت الصلاة, bân èkamadhin ponapa solat. Riwayat adhâbuwâghi sè adzan malaikat Jibril, sè akamat malaikat Jibril. فقاموا صفوفا. Maka dhâddhi syariat kènto sebelum èpakalowar, la èpatao dâ' Kanjeng Nabbhi. Adzan ghi' tadâ' nèka. Adzan lagghi' san marè bhâjâng lèma' bâkto. Tapè sebelum bhâjâng lèma' bâkto èfardhuwâghi, Kanjeng Nabbhi la toman mèreng adzan. La toman mèreng kamat. Teppa' Isra Mi'raj. فقاموا صفوفا ينتظرون من يؤمهم. Maka manjheng kabbhi, صفوفا hale assaf. Maka para nabbhi, para anbiya kènto jâgâ kabbhi san marè adzan, marè kamat. ينتظرون من يؤمهم. Hale nantè' kabbhi dâ' ka orèng sè ngimama dâ' para anbiya. فأخذ جبريل بيده صلى الله عليه وسلم فقدمه فصلى بهم ركعتين. Maka mondhut pasèra malaikat Jibril, بيده kalabân astana Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, فقدمه, ètarèk bi' malaikat Jibril, Kanjeng Nabbhi kènto èsabâ' neng paimaman. فقدمه, maka makaadâ', mamaju malaikat Jibril dâ' Kanjeng Nabbhi. فصلى بهم ركعتين, maka ngimamin, nèka ma'na shalla kènto, ngimamin Kanjeng Nabbhi dâ' para anbiya ركعتين kalabân duwâ' raka'at. Nèka sè mu'tamad mongghu ahli riwayat hadis, raka'at sebelum ongghâ. Karena bâdâ riwayat salastarèna ongghâ di attas, dâpa' dâ' Masjid Aqsa, asolat. Tapè enten, sè mu'tamad, nurut pan-bârâmpan riwayat, Kanjeng Nabbhi asolat sebelum ongghâ ka attas langngè'. Èngghi, nèka sè èmaksod. Èngghi. Èngghi. Bân, èngghi, dhâddhi khilaf ulama sè ngimamin para anbiya kènto Kanjeng Nabbhi sebelum ongghâ napa samarèna ongghâ. Dâ' katello' pendapat. Bâdâ sè adhâbuwâghi sebelum ongghâ, nèka sè mu'tamad. Bâdâ sè adhâbuwâghi samarè ongghâ toron ollè parènta, èngghi, bhâjâng lèma' bâkto toron dâri attas langngè', apangghi para anbiya ngimamin. Bân bâdâ pendapat sè nomer tello', du kalè Kanjeng Nabbhi ngimamin. Sebelum ongghâ ngimamin, samarè ongghâ panyambut polè para anbiya, èngghi, dâ' Kanjeng Nabbhi. Nèka sè èmaksod. Èngghi. Allah Subhanahu wa Ta'ala a'lam. Èngghi. Ada pertanyaan? Ada. Èngghi, angkat. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Ini kami pertanyaan tentang hadis sè nomer 5 di kitab Al-Usfuriyah. Oke, Al-Usfuriyah sebagian, oke, nèka pambârâmpan kitab sè makompol di pambârâmpan hadis. Hadis, sala sèttong hadis nomer 5 kènto ècarèta'aghi dâri Abi Dzar Al-Ghifari. Abi Dzar Al-Ghifari mator dâ' Kanjeng Nabbhi, "Ya Rasulullah, allimni amalan yuqarribuni ilal jannah wa yuba'iduni minan nar." Kanjeng Nabbhi, ajhâri dhân kaulâ kalabân amal sè mapara' dhân kaulâ dâ' ka sowarghâ bân majhâu dhân kaulâ dâri apoy naraka. Maka Kanjeng Nabbhi adhâbuwâghi, qala, "Idza amilta sayyi'atan fa'atbi'ha hasanatan." Oke. Kanjeng Nabbhi coma aberri' nèka. Mon bâ'na ngalakonè kalakowan jhubâ', maka dhuli toro'è kalabân kalakowan bhâghus. Nèka sè èmaksod. Oke. Oke. Dhâddhi, kaulâ bi' sampèyan, mon tacabbur, tacobâ dâ' ka ma'siyat, sènga' jhâ' tor-lantor noro'aghi. Tapè dâ' ma'akal sè terro jâgâ'â polè. Marè amaksiat istighfar, marè amaksiat maca shalawat 1000, marè amaksiat asadaka, marè amaksiat nyombang ka masjid, marè amaksiat silaturrahim. Sadhâjâ bânnèn ibadah, pakon nèka. Kèng coma nèka tok. Bi' Nabi sè napa sè èbâghi dâ' sahabat Abi Dzar Al-Ghifari. Mon terro semma' dâ' ka sowarghâ bân jhâu dâri apoy naraka, ghâmpang maso' sowarghâ bân jhughân èpasalamet dâri apoy naraka, sènga'. Èngghi, jhâ' pas lepas kontrol mon ngalako maksiat. Karena ternyata bânnya' orèng sè lakar ghellâ', èngghi, nya'-bânnya' orèng matè kafir tor ngalantor maksiat. Karena maksiat kènto padâ bi' kotoran. Kotoran ka'dinto mon ètorot, torot, torot, malarat sè èkoso lagi. Meskipun nè' sakonè', maksiat kènè' ètorot, maksiat kènè' ètorot. Akhèrra malarat sè ètobhât bi' Pangèran. Karena nunda tobat kènto jhughân maksiat rajâ selain maksiat sè èlakonè. Nunda tobat, ator-lantor bân asennang-tennang, abâ' è dâlem kamaksiatan nèka maksiat lebbi rajâ tèmbhâng maksiat sè èlakonè. Kan, tapè mon sakonè', èngghi, kotor ègessot, kotor ègessot, kotor ègessot. Insyaallah pola ghi' èbersè bi' Pangèran. Èngghi. Pas terros adhâbu, èngghi, dhâbu Abi Dzar Al-Ghifari, "Aminal hasanati qaulu la ilaha illallah." Maka termasuk kebagusan dhâbu la ilaha illallah. Qala, "Na'am, hiya ahsanul hasanat." Jadi termasuk polè jhughân sè ètanya'aghi sareng Abi Dzar, termasuk kebagusan sè lakar ghellâ' parjhughâ èlakonè marè maksiat, awi la ilaha illallah. Kanjeng Nabi adhâbu, "Ajâ palèng bhâghussa kabhâghusân sè bisa ngosok ka maksiat." Jadi, bi' Nabi èberri'in, napa, bi' Abi Dzar Al-Ghifari, èngghi, èparèksanè polè Kanjeng Nabi, èngghi, la ilaha illallah. Maka bi' ulama jhughân la ilaha illallah, astagfirullah, salawat, dzikir secara umum. Èngghi, termasuk la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, syahadat, kènto asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nèka huruf 12. Ulama èdhâbuwâghi. 12, 12. 12, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sè orèng sè bânnya' dzikir ka'dinto, maka notop dâ' ka sekitar 12 rajâ labâng-labâng naraka. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Atau asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Oke. Bân la ilaha illallah nèka jhughân termasuk bahkan dhâddhi napa? Dhâddhi amal nèka ècarèta'aghi neng kitab kènto. Oke. Bâdâ orèng sè èpasalamet lèbât kalimat la ilaha illallah. Bân nèka dhâddhi amal neng ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, orèng sè awukuf è Arafah, ngala' bâto pètto'. Ngala' bâto pètto'. Pas bâca'en, èngghi, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Bâto saksè'en. Engko' rè orèng andi' syahadat duwâ', "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Paghi' bella'aghin engko' è dâlem arè kiamat. Èbhendhem. Nèka neng kitab kènto Isfuriyah. Dâri bhâghussa kalimat la ilaha illallah. Ghi bân termasuk polè jhughân, dhâddhi nèka èbhendhem neng Arafah. Saèstona maghi bânnè neng Arafah, neng tempat-tempat bhâghus bhâi. Ngantar dâ' ka bhuju' bân samacem, meskipun bânnè neng Arafah. Ngala' bâto neng ka'issa tempat bâlâ. Jhâ' ghibâ, karena kènto tempat pemakaman kadhâng. Jhâ' ghibâ mon pemakaman tempat ka wakaf, enggak haram ghibâ bâto. Sampèyan ngala' bâto dâri luar atau bâdâ neng ka'issa. Èngghi ngala' pètto' bâcana, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Ya, bâto engko' saksè'en bahwa engko' orèng Islam. Paghi' arè kiamat, engko' tolongèn bân saksè'en kalabân tang syahadat duwâ'. Bhendhem. Neng tempat-tempat bhâghus. Neng tempat-tempat bhâghus, anèka bhâkal èpanggil bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai saksi. Polè jhughân bahkan Kanjeng Nabi dâlem sèttong hadis, sè èriwayataghi sareng Abu Hurairah, adhâbuwâghi. Polè jhughân Abdullah bin Mas'ud, "Mon neng jhâlân entar kabhâghusân, pakon bânnya' la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Entar ka pangajiân, entar ka masjid, entar ka Jumat, la ilaha illallah." Karena setiap tempat sè èlèbâdhi dzikir la ilaha illallah bhâkal dhâddhi saksè bhâghus paghi' pangajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sè maksod. Dhâddhi nèka fungsin kalimat la ilaha illallah. Oke. Èngghi. Oke, nèka bâdâ pertanyaan dâlem sholat, mon terro, sè terro lo' èganggu nè bânnè. Èngghi. Sè partama, kaulâ bi' sampèyan lakar kodhu araksa nyo'on pajâgâ dâ' Pangèran dâri sètan. Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka nyèyappaghi sètan sè lakar dhâddhi ujian dâ' orèng abhâjâng. Èngghi, nyamana khanzab. Khanzab nèka biyasana èsabâ' neng dâina orèng sè abhâjâng kènto. Nèka maènga' dâ' bhârâng sè èkaloppaè lowar bhâjâng. Sè lowar bhâjâng paènga' kabbhi. Èngghi. Sandal, pokokna kabbhi bhârâng lo' paènga' kabbhi. Mangkana sala sèttong ghi nyo'on Pangèran jâwâghi enten kaulâ dâri sètan khanzab. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Baca qul hu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Èngghi nèka sè partama. Bân masalah tèngka, èngghi nèka paènga', èngghi. Kaulâ bi' sampèyan lo' mungkin khoso' di awal takbir sampè' salam. Malarat, palèng malarat kalakowan. Tapè sèttong bhunten kaulâ bi' sampèyan, mon ènga' dâ' bhârâng dâlem bhâjâng kènto, jhâ' lantor, jhâ' torot. Dhâddhi enga' dâ' ka sapèda, buwâng polè, enga' ka Pangèran. Enga' dâ' ka sapè, buwâng polè. Èngghi, jhâ' pas lantorraghi, jhâ' pas toro'. Èngghi, bân sala sèttong polè jhughân sè èghâbây cara sareng Imam Ghazali neng kitab Ihya, kitab Bidayah, pakon bâjângaghin bâdâ orèng sè èkatodusin neliti sholatta sampèyan. Sampèyan todus dâ' ka ghuruna, dâ' ka ustadda, bâjângaghin ustad kènto. Bâdâ sè sampèyan neliti sholatta sampèyan. Lagi san la khoso', pas buwâng ustad kènto, khoso' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Polè jhughân sala sèttong cara, polè jhughân bâjângaghin bahwa kènto bhâjâng terakhir. Bhâjâng dhi-budhi, laghi' engko' marè salam matèya. Mon lakar bhâjâng dhuhur, bhâjâng dhuhur dhi-budhi engko'. Mon bhâjâng asar, engko' bhâjâng asar dhi-budhi. Nèyat kènto, bâ enga' ka patè. Èngghi. Karena sala sèttong, Fudail bin Iyad ngata, èparèksanè bi' morèdda, sampèyan mon asholat dâ' remma terro khoso'. Ko' abâjângaghin Ka'bah è adâ', abâjângaghin sowarghâ neng kanan, abâjângaghin naraka neng kacèr, abâjângaghin tètè neng tang adâ'. Èngghi, tètè neng tang adâ', abâjângaghin malaèkat maot neng tang budi, negghu' tang cèthak. Bân bâjângaghin Allah Subhanahu wa Ta'ala marènta, laghi' marè salam cabut. Dipakon enga' ka matè. Èngghi, Kanjeng Nabi nganjurraghi, "Shallu shalata muwaddi'." Abhâjâng bân kabbhi padâ bi' abhâjâng orèng sè ameddhân. Amèt dâ' ka kalowarga, amèt dâ' tatangghâ, terakhir. Dhâddhi, nèka sè maksod. Sala sèttong cara, pan-bârâmpan cara sè èlaksana'aghi. Cokop, ngghi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka al jannah wa ma qarraba ilaiha min fi'lin aw qawlin aw amalin aw niyyatin aw i'tiqad. Wa na'udzubika ya Allah minan nar wa ma qarraba ilaiha min fi'lin aw qawlin aw amalin aw niyyatin aw i'tiqad. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وبك المستعاذ وإليك البلاغ والاعتماد والتكلان، ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Nyo'on Fatihah terakhir. Nyata'aghi dâ' sadhâjâna para bhâlâ tatangghâ bân rèng-orèng sè aghâbung dâ' kaulâ bi' sampèyan. Karna kènto aèbuwân orèng sè ngèkodhi channel kaulâ bi' sampèyan, sadhâjâna malar mandhâr parèng kajembhârân, tèka hajat, kasalamedhân samporna fid din wa dunya wal akhirah, ala hadhihi niyat, wa kullin salih ila hadratin nabi wa man walahu. Al-Fatihah. Allahumma shalli ala Muhammad.